Naigure nobwate esukari nguru. Ng'a karibu customer. Eh, ng'ango. Kari Eh. ng'ango. Chora, tochora enene mono. Yao monene ende. Eh, Eh, iga. Aya, asante. sawa sawa. Mm. Aya. Wa. Nyomende nki okora? Nki ngokora? Eri neriswa riokomboria Nki Ayubu. ogokora igaa? Ayubu tongechi. Nki ogokora igaa? Kai. Iro Inche ase irane oko- ririswa nki ase- ogokora ase igaa? okoruna ebitina biao tontimba obongo. Ekero Ayubu tontimba obongo. irane ririswa riane nki ogokora igaa bono? Tontimba obongo. Ogosaraga amatobo geka. Tondengi omoyugo. Inche Omoyugo chibesa toansa chiane ntagete. gogokoeneni igaa. Mm. Ekero nachete rinkakoigore nka nkagotebi nanyorire ekebanda iga aria ntete nkoigorere ebiasara. Ekwerorete okaimokia gochia igoro okaenda Kira, ogateba tori kobera kira, kebanda. nyomba nachiete ngagotebi oare chinyanya oroni marogoba ondetere enyama. Bono in- inche naye ni- Eh, ning'obwanete okara. koni. Inche naye Ebiasara- ning'obwanete koni. Ebiasara nebiaito Aye nang'o? inche naye bono naroche nonidi omosubati oyo akobera iga iga naende tindarosa mono naende nabo nkonyara komanage ata gwaisete ogonkonya kwaheri kwaheri no ekwe kanga gwaikire ase kware kwenda Oyo kwaheri okorifaa buna omo- omo- Kara. omosubati omokori egasi, Motebie tari ekeene aywo. mosubati. Mm, nki Oyio mwane. Ayubu, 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 mboriri mboriri ki ogokwana Ayubu bosi bwane nonsigete Tiga komoaka. Ayubu nonsigete. Aye baba tiga komoaka. Ayubu nonsigete. Chibesa Bwatoke. Bwatoke. Naye bono. Bwatoke. Chibesa nachira. Chibesa chiane nacha nachira. Kwana Tigicheti matuko Kwana. mang'ana mange. Inki ekonende gwakwana? Inki gwakwana? Irora ago. Irora. Aye baba tiga Irora. mang'ana mange. Inche ne chibesa chiane nachira. Iro irora. Ekwangete ebi- ebiasara Chibesa nkenda nkarigia nachira. omonto orankonye. Ebiasara ni ebiaito. Nkagotiga akaiga nkagotebi one chinyanya. Bono kwa kwamerire amagunchara bono iga igo ogocha gontebi ng'a mwao. Igo inche inche ngayombarete. Ngayombarete Ayubu. Bono onye kwangete ebiasara inki gwatete nkore? Ting'angeti biasara, enagotebeti bwoni chinyanya marogoba ondetere ekwerende. Bono inche naende Enyama. ning'obonete koni. Omoiseke oyo kwarigetie ogokora egasi iga Otari moiseke, tankogeti. afadhali ere. Eh, tankogeti. Naki ekio nacha iga iga tindarosa. Nabo ngokonyara gwekorera egasi. Kwaigure Ayubu? Nande. Chibesa iki Ata oisa ntogokonyana. Ni mbuya nindie estock eye nkore, manye naki nariete estock eye egan egansukia egankonya ase gete, nkari ngakora alafu korwa agwo ng'ebange. Etegerere buna ogokwana, Kai. etegerere buna ogokwana. Etu nori Inche Ayubu estock ne chibe- okore. chibesa Okore- chiane ntagete Naki enduga. okore estock okore rika. Ayubu. Okomente Chibesa chiane estock. ntagete enduga. Bono otareta ndagera. Eh. Kindoche amaemba iga iga ansekerete buya iga tindi tindi. Aye kwari tari bo? Eh bono. Estock ere. Eh. Alafu Ani ribango Korwa konya agwo kugamba nabo konya kugamba iga. Mbuya more. Eh, Tabanga customer. Ire nga ribombe eri. Ribombe eri. Eh. Ribombe eri nkwerende 50. 55. 50. Ah, 50. 55. Kiga kiga. Omo- Ta- Tati naka nini? Eh, 50 nabo ngogotomera rinde toba tobanye biasara. Eh. Kiango tumere mpesa. Enamba enamba eri kwana. Karatiga. Rigomba 50. Eh, riri nene 50. Eri eri risinini Kiga, kiga, 30. Wankorire kiga. Rigomba wankorire gaki gaki rigo rigo rigomba rigomba tokwani tware nkwani kwerende. Mm? Rigomba 70 gaki. Kiga kiga kiga. Rigomba rinene 50. Rigomba rineite neite. Muno ayubu ne chibesa chiane ntagete enduga. Nkibona ekebe naye. Nomenda Mwachibesa, mwachibesa agende Chibesa mwachibesa ntagete enduga. Ntagete tomane mang'ana naye. mangaro. Chibesa Ntagete nkaikire mang'ana echikoni. mange. Kai. Echikoni ringa ichire. Eh? Echikoni ringa ichire. Inche korumambi 5 noniri enoni skari. Aye, nke? 5 Nobwate endani? Gaki gaki. Enda ni eyera. Enda. Eyo erororo nabeko gwakibuna Gaki ndani. isano korumambi. Amauti nero eyendani nao. Mm. Isano gaki korumambi. Echinde ngaikoira. Bono tiga ngotebi kara kara mwachibesa oyo aragenda bono soba alafu manya Chibesa kogotebi. echikoni nkoika ichire rinde moment rinde mwende kwanza. 5 5 Korumambi 5 gaki nyomenda gaki 5 5 choka. enero mambi noni amadeni. Osomete nyama ngokora nabo ngobokori ebinto Ometo mbe igunga tebi. Ngobokori ebinto Mwachibesa agenda atige nero gotwogerera ntware Ngobwate ngo Yesu. Ah ah kira. Ngobokori ndesagasaga mbokori ebinto biane bionsi ng'ende. Tintagete mang'ana mangaro. Tintagete mang'ana Kira pi kira pi chibesa chiago ogenda. Rantegere naye kira. Kai. Obwate omonu naye mono. Eh, eh. Bono korumambi isano Icho choko. gwatokonyera. Egwatokonyera. Kira. Ayubu egwatokonyera. Kira. Egwatokonyera. Eh, bono. Eh? Eh. Ayubu egwatokonyera. Kabisa. Eh? Naye nkotokonyera. Mwachibesa agende. Mwachibesa agende. Tomanye gotirani naye. Ekebande kegaki Mwachibesa agende. Kara mwachibesa agende. Nore fair entiri gaki. Kara mwachibesa agende. Isano gaki. Kara mwachibesa agende abubu tongechi. Chibesa chiane chiarenge elfu tatu. Igu ombeo mambi ocha. Nani na mambi na mwari deni ataba no bwati chibesa chiaye. Orori. Ombeo. Naende five yaye netigarete iga iga ngocha are lunch. Indi kwansa amadeni gaki. Alafu osore Indi kwansa ateba nkoreta amadeni. are marogoba kera akoinoka. Indi Nkoreta kwansa are amadeni aye. namoe enyanya ya five, na amagena amagena, nakwerende ne chikwere ne ne egetunguo gia five. Gaki nyomenda Bono gwankorire. noniri na sukari nguru ya five. Nyomenda gwankorire Narire pi amaembe gaki, atatoka, gwankorire pi gaki nyomenda Nama gaki. nama namatoka atano oka. Gwankorire pi gaki. Aye oroche bono gaki ntokonyane gaki gaki nong'eti. Yaya ntogokonya naye genda genda ebiasara biaye kikwambekeire aye togotonya gokumeri. Eki omonyene Genda. bono rende oyere bono Aye, nere kera moe- kinkomokora. Moe moe chiri chiago Bono onye nasemere Igu. tikikanyore efe Igu. akoruga gaki entiri gaki nyomenda gaki Kira ninki gaki kara etondo. mwachiri Eh, bono- obwate nimete nogachete chibesa. Kara mwachiri obwate aragenda. Kara mwaye. Alafu tokwane baadaye. Chibesa chiane. Tindaeti mang'ana mange aro. Yaani Mwa bono chibesa. iga ng'oete omotungo ong'ati ore. Baby tegerera. Eh? Nkekyo. Eki ninki naigu. Ah, eriateri. Baba. Tigae Wata nkorigerie five chiao. tochi tokwa tokwa ichinde. Watebire boyo. Ngokorigeria ndaye chiao. Soka Nkorigeria soka ndaye siko. togambe naye tiga. Soka. Tiga ende ndagamba Soka naye. gokware chibesa. Otakomotiga naye baminto. Ng'aki ng'aki ogosarera kero okoigwa bororo iga kere nkomokwanera. Ongambere tayubu. Nkure. Nkure ayubu. Elio. Nkure. Elio bono, elio, elio rituko ririndero. Oyu oyu gocha. Karatiga koratiga nono ayombeo. Tiga nansuki okay. Ndebi. Nene kyokuria mama deni gaiga bono. Aye ndi kwanza amadeni. Tebeteri basi chari kwatete tingocha kwanga kwarenge. Kwatete tingocha kwang'ete kende. Akana chibesa. Kwatete tingocha kwanga Kero ngeki kwarenge ngeki pound. mambi. Ande tingong'are Mote pound. akwe chibesa. Akwe pound bono kwacha Ande kwaria tingong'are matokane. pound. Bono serine ridene kero omonto Samana atere. chibesa Enediki. ibu. Kai, Ah, ng'achibesa chiane Samana alafu aye. chibesa obeke chibesa. Aya na ayubu mokorane mumwande Mote akwe chibesa. mokorane nimweka Bono inge gochikari. kubwatira emiyoko boko Inye- abanto tete goita. Inche yaya. Chi chinge nare gokenyeri chingoko. Ng'eni ngaiye. Kore kwerende. Ng'achibesa chiane Ayubu ne chiamatoka ngoko. soka gochiari. Ayubu ne ngoko ngai Chingoko chiri bwate nkagari. Chege ntonde takora ikane chibesa chiamatoke Naye bono tafadhali. inge gotiria sukari omokungu naye akogambera. Aye. Ombeo. Mokungu Tochinyomba. akogambera. Tonsiema nomoyio. Aye. Tonsiema nomoyio narure ase narure tomae. kwakingerete bono kage nomotwakire ebikamago bono oenenete yani bono oiki oigwete buye eh? Omenda gwangu. Naye ninche okorama. Okondama nje. Ayombeo. Ayubu. Ayombeo. Ndagoitera Chibesa omokungu ono ntagete. otigare nobongo. Chibesa ntete ombeo. Akana Hey. chibesa chikwari. Tongechi. Nsangana ni Tongechi. Ndamoita aku. Notigare na amani. Sengo siarire chumbi ya maiso. Ndagamba igocha sikolabu. Ayubu nakioroberete. Eh, inga nga nga chibesa Otakokira chiane. gakinga mpeko ose ose Wasi na chibesa chiane ngosaba. Iwe mwene mwene kuchisiko gari. Eh, chiane chiamatoke. Karakira. Eh, tori gonkirigo. Ombeo. Ligereri. Gaki ase ogwancha. Akana chibesa echo. At least gaki nsangana nindoro ose gaki. Eh, nga chibesa chiane Ninche gocha. okokwanera nobororo bwiga. Nga nga chibesa Yao echo. wana yao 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 wana yao wana. Koraga. Naye bana nga chibesa. Ichukua, kose ichukua. Etai gaisiko. Tikakobere duka imo mokungu okogambera. Kaisi akaona siku hizi Baba kaoraba. gochigari ombeo tinkuoka tinkuoka omotugoro paka Nje okume. tombe kaze bina bya. Nena goteti kaninje ngosara kobongo. Ove. Haya, haya tomae tinje. Obotseba maate ndetoenda obotseba oraingi okori gojerasirenda kemo naye bono chaka kwirania obongo stress yakia Gaki stress aki nkong'ita chire. Nataka twende tiga kong'ora berera nkwanire buna omosacha nche tinimokao okoroba twende bono ng'eride nieru Tiga- mentere nie chimbwate Tiga- ndoro gose Tiga- ntinki gose nore ne town arafu ndigeria form oro ekonki ase nkonda gochi isana nabio omaete korigeri chibesa chierire gwasotire twende ndore naki ngokora twende obetseba ng'aye maate chibesa Nyuma za echi mba hapa mnango- nande mama tokocha kwari kari busa matoke nakwanteti kogakwaringe twendi wana kero na teti oye tune nko kwande tonki ocho matoke Lazima kufanta. Ah, ah, chibesa ntagete. Chibesa ntagete.